Kenapa muka kusut banget? Gini Pak Ustadz, entang lagi sedih. Habisnya dari tadi belum ada yang pingin les privat sama entong. Oh, masalahnya itu gue kirain apaan. Dengerin nih. Kita sebagai orang Islam nggak boleh sedih cuma karena begituan. Nah, justru ini nih, lu kudu semangat lagi ya buat promosiin lu punya les privat. Jadi, entah harus gimana? Ya maksud gue. Jangan lupa lo baca tuh Al-Quran, ya. Lo pahami isinya, terus lo kerjain apa yang diperintah di Al-Quran, ya. Deh, jangan berantem lagi. Salam. Rasulullah berkata, sebaik-baiknya kamu adalah orang yang mau mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Jadi kalau kita punya ilmu, hatta sedikit, kita kudu bisa memberi ngajarin kepada orang. Tuh, ya. Biar apa? Biar ada manfaatnya. Baru itu jadi amalan soleh. Paham? Paham! Pak Ustadz. Apa ya? Kalau misalnya kita punya ilmu nih, boleh kagak diajarin ke orang lain? Ya. Nah, itu malah bagus dong, malah dianjurkan. Ya, orang mengajarkan Al-Quran kepada yang nggak ngerti, yang nggak bisa. Wah, itu pahalanya dong mengalir terus sama kita. Ibaratnya tuh pahalanya dihitung per huruf. Jadi kalau misalkan basmalah nih, bayangin berapa banyak huruf yang ada di basmalah. Nah, itu dia pahalanya tuh sebanyak itu. Paham? Paham. Nah, sama ingat ya. Balihu anni walau ayat. Nah, sampaikanlah walau hanya satu ayat. Pak Ustadz. Apa? Jadi walaupun kita apa cuma satu ayat, mesti disampaikan gitu? Nah iya, kudu tuh harus, nggak apa-apa. Kalau kita cuma ngerti hanya satu ayat. Yang penting ikhlas. Nah, mumpung kita lagi di tempat yang nyaman, angin sepoi-sepoi ya, kita pelajarin ini surat-surat pendek sama-sama, ya. Katanya Pak Ustadz waktu entong ngaji, gini Mak, kalau misalnya kita ngajarin ilmu Al-Quran ke orang lain, kita pahalanya bakalan terus ngalir, Mak. Terus, lu mau ngapain? Mau nyentang sih, buka les privat. Itu apa namanya, les privat Al-Quran. Yang kayak Pak Ustadz sama Pak Jamileh. Masya Allah, Tong. Lu kan masih anak-anak. Lu udah mau sosokan ngajarin privat. Tapi, Tong, yang lo ajarin emang anak-anak doangan? Mak, biar Entong masih kecil, Entong katanya Pak Ustadz ngajinya udah lancar, udah bisa baca Al-Quran. Ingat, Mak, katanya Pak Ustadz, balikhu ani walau ayah. Sampaikanlah walaupun hanya satu ayat. Jadi maksud lo, lo mau ngajarin orang gede juga? Iya, Mak. Alhamdulillah. Masya Allah lu, Tong. Anak emak emang paling pinter. Kecil-kecil udah mau ngajarin orang lain ngaji. Ah iya, Mak. Ngomong-ngomong, Tong minta duit dong buat beli cat sama papan. Tong pengen promosiin di depan rumah. Boleh dong, boleh. Bentaran ya. Nih. Tong, jangan lupa ya beli papan ame kuasnya juga. Makasih ya, Mak. Yaudah, Mak, kalau gitu Entong langsung berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, Entong. Tong. Ngapain lu bawa cat segala? Ah. Waduh. Ngapain lu bawa papan segala, Pe? Emet, ini papan buat Entong. Entong mau bikin pengumuman tentang privat, ya kan, Tong? Iya, Met. Kalau misalnya Memet pengen ikutan les privat Al-Quran, Memet langsung datang aja ke rumahnya Entong. Iya, Tong. Tiap hari kan kita udah belajar ngaji sama Pak Ustadz. Ngapain kita belajar ngaji sama lo? Paling bisa cuma alif, ba, ta, sa, gitu-gitu doang. Bukannya gitu, Din. Tapi kalau les privat sama Entong, pasti bisa baca Al-Quran nanti. Tong, lu kira jalan tol apa ya pakai lancar segala? Bos nunduk, bos, bos, bos nunduk, bos nunduk, bos nunduk. Pinggiran belum, Pe. Ih. Waduh, cakep bener Tong jadinya. Lo berdua emang kreatif. Iya, Mak. Alhamdulillah. Udah bisa nih, Mak. Tinggal dicet-cet lagi. Assalamualaikum, Fatime. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Salam. Tong. Masih aja. Waduh. Ini apa-apaan nih? Sintong ceritanya ini buka privat baca Quran. Iya, Fatime. Tong? Iya, Pak Ustadz. Kan Pak Ustadz yang bilang sendiri, kalau kita punya ilmu harus dibagi-bagi ke orang. Betul itu, Tong. Betul. Emang hebat nih Sintong nih. Dia punya ilmu, diamalin. Wah, siapa lagi kalau bukan Sintong? Murid gue yang lain mah bangor-bangor. Ya, ada baiknya ya sebelum lo buka ini usaha ya, kita bismillah dulu. Nah, biar nanti usaha lo ini lancar, bermanfaat buat lo, buat orang banyak juga. Nah, ya udah insya Allah deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikanlah kemudahan ya Allah dalam usahanya Entong ya Allah. Insya Allah bermanfaat buat diri Entong dan buat orang lain. Amin ya rabbal alamin. Amin. Saya disibukkan oleh pekerjaan. Sampai-sampai saya lupa belajar agama. Saya perlu ketenangan. Saya mau belajar membaca Al-Quran. Wah, itu ide bagus. Setuju gue, Han. Lu mesti nyari guru privat supaya bisa cepat ngajinya, ya? Iya. Tujuan saya kemari untuk mencari guru privat ngaji. Kata orang, kalau kita sering membaca Al-Quran, hati kita akan tentram dan damai. Itu mah bukan kata orang, Pak Johan, tapi kata Allah. Maksud saya begitu. Ngomong-ngomong, saya boleh menginap di rumah kamu. Barang 1 atau 3 hari. Saya perlu menenangkan diri saya. Ya udah. Kalau gitu gini aja, Johan. Santai aja di sini, ya. Kebetulan ada kamar kosong. Nah, lu bisa minum teh manis dulu deh, ya. Yuk, silakan. Mari, Pak Johan. Ya Allah, Entong memohon kepadamu ya Allah. Lancarkanlah usaha Entong, usaha les privatnya Entong. Entong kepingin sekali ya Allah. Banyak banget warga yang belum bisa baca Al-Quran. Entong kepingin mereka semua masuk ke les privatnya Entong. Kenapa muka kusut banget? Gini Pak Ustadz, Entong lagi sedih. Habisnya dari tadi belum ada yang pingin les privat sama Entong. Oh, masalahnya itu gue kirain apaan. Dengerin nih. Kita sebagai orang Islam nggak boleh sedih cuma karena begituan. Nah, justru ini nih, lu kudu semangat lagi ya buat promosiin lu punya les privat. Jadi, Entong harus gimana? Ya maksud gue, lu kudu semangat lagi, nggak boleh sedih-sedih kayak gitu ah, ya. Gue bantuin ntar bikin selebaran buat warga di sini, ya. Iya Pak Ustadz. Tenang aja. Dong, semangat lagi ya. Nih Bang Anda. Ini. Apa nih? Wah, bagus nih, bagus ya. Pengumuman lah. Bisa juga nih ada jual. Berapa nih? Waduh. Heh, Tong, lagi ngebagi-bagiin apaan lo? Iya, pe, boleh, pe. Coba lihat. Entong membuka les privat baca Al-Quran. Hah, gini doang. Gua hancurin ya. Apa-apaan sih? privat. Biarin aja, Met. Allah pasti ngebantuin Entong. Tong, apaan tuh, Tong? Coba lihat. Apaan tuh, Pak Eri? Ah, udah si Entong. Wah, ini bagus nih. Les privat baca Quran. Buat anak gue nih, si Hasan. Oh. Kali Pak Eri. Ali masih TK. Si Ratu boleh, Ratu. Ratu boleh, anak gue juga tuh, Ratu tuh. Anak yang berapa, Bos? Yang keempat, dari bini yang ketiga, diam-diam lo. Ya, yuk. Yaudah. Oke. Bagus nih. Bener kan, Met? Allah pasti ngebantuin Entong. Ah, itu kan cuma kebetulan doang. Iya, mana mungkin ada yang mau. Liatin, paling cuma 2.